rechinas los dientes y tienes bruxismo, utiliza esto, siempre y cuando tu bruxismo sea por la debilidad de los músculos de tu cara. Solo tienes que hinchar este globo. Pero un truco, hay que hincharlo metiendo estos músculos hacia adentro, no así. Así. Así es como realmente se fortalecen los músculos de tu cara y vas a reducir el bruxismo. En el enlace de mi perfil vas a encontrar los 10 ejercicios más importantes para reducir tu bruxismo. Vete ya.